Ndang mempersoalkan sian ompu dia i, sibuea sian dia i, na penting sibuea sian portibi on do. Ndang adong be istilah sian Tarutung, sian Porsea, ate, sian Sibolga do angka na asing. Na penting sibuea sian portibi on do ibana. Shalom. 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 Mauliate ma di naposona. Anggiat ma marparbue di parngoluonta marsada-sada, mangkorhon hadengganon tu angka hahipason ni dangga Tondi on. Mardalan do denggan ulaon on, partangiangan on, las roha. Anggiat ma Ujungta rencana dua hali sabulan patupaonta, jala manungkun ma saotik tu hita saluhutna. Porlu do angka sintua masuk tu grup on. Nomor dua, asa unang adong marsipabali-balian, denggan do ra adong baenonta leader ni rohanion. Asa boi markoordinasi saluhutna sude angka sekti kerohanian. Mambaen schedule ise na martugas. Hupasahat do tu hamu amanami, inanami di ima seksi rohani. Songon boa-boa di hita sian punguanta, marrapot do hami angka koordinator wilayah dohot koordinator ni ompu-ompu, timbul pikiran, timbul angka pandapot sian angka dongan na naeng patupahon tali kasih tu angka donganta ruasta na terpapar Covid. Jala mardalan do ma annon angka sensus, ima melalui angka koordinator wilayah dohot parompu-ompu mendata angka na hona Covid, asa boi tapatupa tali kasih hira pengganti buah tu per orang. Alai anggo besar kecilna ndang ditentukan dope. Tong dope hita mencari dukungan, mencari dana, haduan tentuhonon ni panitia ma besar kecilna ima songon pengganti buah tu na hea terpapar Covid. Dung i mulai sian taon 2020 sahat tu Desember, sementara sahat tu Desember 2021, ima rencana sipatupaonta melayani manang mangalehon tali kasih songon pengganti buah tu angka hea na hona terpapar Covid. Tentu adong do kriteriana, alai detail ni kriteriana i boi ma haduan dipasahat angka koordinator wilayah, koordinator ompu-ompu. Nangkiningan pe di khotbah ni amanta parluhutan Sibuea, ditaringoti nasida do untuk patupahon songon tali kasih tu na terpapar Covid. Nian nga tapadalan on na masa i di taon 2020 di Jakarta on, mangalehon bansos tu angka donganta na kurang angka ekonomina. Jala mardalan do denggan, adong do marbajet ma hita na masa i mar 48 juta. Ima bansos na tapasahat tu nasida. Jadi untuk di taon on, ima rencana na naeng sidalanhononta tali kasih tu angka donganta na terpapar, na hea terpapar. Tong dope hita naeng mencari dana asa boi manutupi rencana taon na patuduhon bahwa punguanta i denggan do mamikiri aha do sibantuonta tu angka donganta na hea na mangalami terpapar Covid. Ima saotik songon boa-boa di punguanta, ima punguanta Guru Malam ni Aji Sibuea dohot boruna se-Jabotabek. Mauliate ma di hita saluhutna. Atik tung adong na naeng sipangkulingan ni amang sian hita na boi komunikasi langsung sebelum tu angka rencana nangkiningan, mungkin adong di hita na menghadapi masalah, pinasahat tu amang, asa laos melalui penguatan-penguatan. I do ra di Ramatama on, dos ma ra rohanta disi. Jadi di angka dongan na marsahit, sai tumibu ma di apul Tuhanta, dilehon hahipason marhite-hite angka ubat na pinangan, asa dipargogoi Tuhan manambai hahipason ni partondionna dohot pardagingon nasida tu joloan ni ari on. I ma jo sian ahu, ditambai dongan, angka na tuatua. Udah ada belum suaranya? Nunga inang, mansai tangkas do bege hami. Bang inang. Udah, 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 nang. Tangkas do bege hami son. Nyampe ke RT sebelah nih, Nang. Bang inang, bang inang. Dok ma, dia ma angka holong. Nah, kan. Parguru itu. Hita on sudena, dipas-dipas hita on, diramoti Tuhan i hita on ate. Olo, Inang. Asa las do rohanami adong acara on. Sai torus ma nian adong acara on, ate. Songon i ma sian hami. Mauliate, mauliate, Inang. Sian Amang Pardede, Amang. Oh, Amang. Jadi, au ma jo saotik ate, Amang. Olo, Amang, olo, Amang. Au holan sekedar himbauan tu sude keluarganta do mendukung program ni Amang Ketua sinangkiningan na naeng mambaen atau program tali kasih tu sude keluarganta na hona COVID. Jadi manambai, ndang na pola na mulai dia maksud, ndang pola manambai, alai memang tadukung program i, tadukung program i asa boi berjalan dengan baik, jala on satu cara atau jalan menunjukkan bahwa Punguan Guru Manghalam ni Aji ini peduli terhadap keluarga Sibuea. I ma ra na paling utama di dalam jangka pendek on atau karejoanta. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Horas ma tutu, Amang. Tapi tung adong naeng pasahaton ni Amang sian Kebun Jeruk. Baen Amang jo soara, Amang. Nga i masihol mambege soara ni Amang. Dung i annon tan Amang Pardepok dua, Amang Siboya dison. Donganku panaru uji di pasar Minggu, panaru dakdanak tu sikola. Baen Amang ma. Mauliate ma di punguanta Guru Manghalam ni Aji Siboya se-Jabodetabek. Na boi hita pajumpang di Zoom on. Nga masihol be iba. Apalagi iba songon naung matua, nga 70 lobi. Tu pesta pe nga mabiar. Alai adong saotik naeng pasahatonku. Kebetulan hami do inanta boru ni raja i. Hona do hami sabulan na salpu. Saya ingin berbagi pengalaman saya memang sangat, sangat, sangat menyakitkan. Terutama di hari ketiga, keempat, kelima. Gejalanya itu di setiap orang sangat-sangat berbeda. Ada yang susah bernapas, kerongkongan, ada yang begini. Kalau di hami ndang adong, saya pernapasan bagus. Tetapi penciuman hilang selama 3 hari. Panas cuma satu malam, tetapi tidak bisa makan karena mual terus. Mual terus sepanjang hari. Kemudian sakit mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut. Saya tidak tahan, mohon maaf. Saya, kebetulan saya mungkin lebih parah dari inanta. Ya, mohon maaf, saya hampir menyerah. Tapi saya teriak-teriak panggil Tuhan Yesus, puji Tuhan. Mereka, Tuhan mendengarkan teriakanku. Minggu kedua kami sudah agak mendingan. Kebetulan dokter Tommy bilang, "Bapak Uda sudah vaksinnya?" "Udah, udah 3 bulan yang lalu saya vaksin dua kali, syukurlah," katanya. Jadi na naeng hupasahat dison, sebetulnya kita jangan anggap enteng lah. Ada yang sembuh 5 hari, ada yang sembuh 20 hari, ada yang sebulan, seperti Abang Toga itu sudah berapa puluh hari. Dan saya katakan mujizat lah buat beliau, kabar yang saya dengar terakhir, sudah masuk ke kamar biasa. Padahal abang itu sudah tiga kali cuci darah, apa namanya, gula sangat tinggi, penglihatan sudah tinggal 30% katanya apa. Tapi puji Tuhan, mereka, abang itu sekarang sudah mulai pulih. Tetapi kadang-kadang aneh, ada tetangga saya, marga Siahaan, dia kena, istrinya merawat dia terus sampai ke rumah sakit, tapi istrinya nggak kena. Jadi memang gimana ya? Ya, saran saya, ya, yang penting jaga dirilah, pakai masker double. Setiap saat saya mungkin termasuk yang paling ketat dalam menjaga karena saya kerja ala kadarnya. Mungkin setiap 10 menit saya semprot tangan. Tapi ya, tetap juga kena. Hanya Tuhan yang tahu. Jadi ma, songon sian au, mauliate nangkin nga ditangiangkon hamu angka na parjolo, terutama khususna ibeberengku, berenami, boru ni ibotongku. Na kebetulan laho tu Manado, ala naeng mungkin naeng melahirkan boruna Grace Manurung, hape laos hona i san. Ro do rot helana i. Jadi ya begitulah, kita tidak tahu, hanya Tuhan yang tahu. Jadi sekali lagi, mohon maaf kalau perkataan saya kurang berkenan. Yang penting jagalah kesehatan. Ikutilah, bukan 3M lagi, sudah 5M kalau nggak salah sekarang. Ikutilah semua itu, semoga kita semua paparan perumahan baik se-Jabodetabek terhindar, dan yang sudah kena mudah-mudahan segera pulih. Di kompleks saya, di gereja ada 150 orang kena. Di komplek kiri kanan, muka belakang, ada yang meninggal, ada yang kena. Jadi saya nggak tahu kenapa. Yang penting jaga diri dan nggak usah takut, itu aja. Mauliate ma di Tuhanta, di pertemuanta pola di ombas on, sahali nai saya mohon maaf kalau ada yang kurang lebih. Horas. Mauliate amang. Torus ma tu amang Siboya sian Depok Timur nangkin. Torus annon tu amang Ompu Daniel. Horas. Horas. Jadi parjolo ma pinasahat tu angka ompung pandita, sude angka pangula ni huria na adong dison, na manyiapkan acara on. Mauliate ma di saluhutna hamuna. Nangkin ahu sungkun-sungkun ni ketua i mandok pamasukon do sintua tu grup on. Jadi do rohangku ra, ndang adong dope jawaban sian nangkiningan, ba masuk ma ra, so songon i ma ra angka pandita, masuk ma tong ate. Jadi anggo taringot tu covid na masa nuaeng on, ba mudah-mudahan, puji Tuhan, kadang sai unang ma adong keluarga na hona. Alai di perumahan nami kebetulan na 2 minggu on, dua sadari monding, dua sadari monding. Jadi sangat mengerikan do memang. Alai marhaposan tu Tuhan i do iba. Jadi menurut pengalaman pribadi niba, saya selalu ma berusaha, kebetulan ngeliling marjomur, nga 6 taon. Marjomur torus. Songon angka cerita nangkiningan na binege, ya agak mengerikan do memang situasi on. Alai pos do roha, na baen ni Tuhan i na dumenggan di hita. Lumobi di hita pomparan ni mangalami haji ate. Pos do roha asal saroha hita. Molo bahasa nantoari hami marrapot ndang saroha ate, satolop do ate. I do ra na sipatupaon nuaeng, asa satolop hita mambaen na uli na denggan, aha pe na boi tarbaen hita, baik itu saran, baik itu membuat yang terbaik lah, baik itu saling mendoakan. I ma harapan sian hami pribadi, asa anggiat tutu unang, asa unang lupa hita di antara hita lumobi pomparan ni angka Siboya sude, Siboya dohot boruna. Boti ma ra na tarpasahat hami. Kebetulan songon amang nion, amang pandita Silitonga, kebetulan liling do hami rap di pasar Minggu na jolo ate. Alai sampe sadari on berpisah, ndang huboto tu dia amang pinda. Nga tangerang hami amang, nga tangerang hami. I do, ndang marboa-boa. Jadi ma, salam sehat ma amang ate. Olo, amang. Songon i ma jo pendapat sian ahu. Jadi mauliate parjolo pasahat hami, mauliate ma di Tuhanta di na boi hita diizinkan mambaen acara. Laos songon i do di hamuna ketua nami dohot angka pengurus na mensponsori acara on. Jadi hami dan keluarga pasahathon mauliate di sude pomparan ni ompunta Guru Mangalam ni Aji Siboya, tarlumobi di angka doamuna dohot angka bantuanmuna di na borhat jala niba manurung na 2 minggu na salpu. Laos mardomu muse tolu, dua boru dohot sada anak, dua anak, jadi opat tong do di rumah sakit nuaeng. Jadi laos marhite on na diboan hamu di bagasan tangiang, unang marnaloja hamu na boan hami di bagasan tangiang, asa anggiat margogo tarlumobi di hatuatuaon nami on, ingkon ro siadopan sisongon on. Alai pos roha nami di angka pambahenanmuna, asa boi hami margogo tarlumobi inanta na baru mulak sian rumah sakit dung peristiwa i. Jadi pos do roha nami di angka tangiangmuna, tarlumobi di hamu angka pengurus na aktif nuaeng. Ai hami didok penasehat, tarlumobi di hatuatuaon on nga maol meret. I do, jadi mangido maaf hami tu hamuna. Jadi saonari, sai Tuhanta ma mangalehon damena na sumurung i di hamu angka punguanta, asa angka pengurus di angka na masa di angka ruas ni manang pomparan ni ompunta Guru Mangalam ni Siboya, tong ma sai masiurupan tu dolok toruan, asa sude mardalan denggan. Tuhanta ma na mangaramoti hita. Boti ma sian hami, mauliate. Mauliate amang. Atik tung adong dope sian hita na naeng pasahathon angka penguatan berita las ni roha. Andorang so pinasahat tu Ompung Pandita. Parpondok Kelapa ra. I do, Amang. Horas ma di hita saluhutna ate. Horas ma, horas. Sehingga memang mauliate hita parjolo tu panitia na dohot amang na gabe tabaen, gabe semacam panitia daong ate, pengurus ma, naung dibaen on secara rutin, las roha, boi hita pajumpang songon on, tarlumobi ma hita marsisungkunan di sude angka donganta na di bagasan angka sitaonon. Memang songon na didok ni partama nari nangkiningan i, ya, macam ma berbeda-beda do ate angka na masa i. Ai jala au mungkin termasuk ma au ra na pertama ra na hona na jolo ate di Maret, hira 10 ari marbona taon hita na jolo, 10 hari berikutna isi ma hona. Jadi luar biasa leleng, hampir 40 hari. Baik penciuman, rasa tidak ada. Badan sude ngilut-ngilut. Ndang adong, nah, alai pada zaman i, pada saat i, ndang apala niantusan dope, na hona manang na daong, ala di awal-awal. Alai holan aha ma jo i. Jadi alana nirasahon songon dia cikna rupani, songon na didok ni par Aries nangkiningan i, dan memang hampir nyerah, itulah, alai jangan pernah menyerah. I ma ra na songon pesan, songon sian hami, asa tetap hita mangalup, songon angka obat na sian angka dokter, ya, hita bijaklah hita untuk mencermatina, mansai godang angka saran-saran dohot angka na asing. Jala songon au pribadi tingki i, molo hutonton TV holan dua do hutonton sipata disi, ala Kurama iba, sai lagu ni Kurama sian video i na, sian YouTube i do torus ditonton sian mulai manogot sahat tu manogot. Termasuk ma angka jamita. Jadi ndang adong na asing i, hira so hea do nibege. Jadi asa na penting bagaimana kita menaikkan imun, memang on ma ra na paling utama. Jadi tu angka donganta naung marsitaonon, ba sai tongtong ma tagogo martangiang ate. Tuhanta ma na mamasu-masu saluhutna, sude angka obat dohot angka tenaga. Ya, memang ndang taboto partingkian on sampai kapan. Molo songon na didok nangkiningan, na Tuhan pe na muruk, ya udah, mungkin Tuhan itu selalu memberi yang terbaik terhadap manusia. Mungkin apapun tindakannya, apapun yang terjadi, ya kita sikapilah dengan positif, martangiang torus, asa boi di bagasan hahipason hita, parsahiton on boi hatop selesai. Jadi mauliate ma di amang na memandu di acaranta dison, sai anggiat tu angka na mangihut, ba, angka na denggan ma na taro tu hita tu oloan ni ari. I ma ra songon au sian parjolo, mauliate ma di hita saluhutna di parpunguanta on. I ma. Ate amang, mauliate. Pinasahat ma jo tu amang Siboya na sian Kamal Raya. Songon na serius do ni. Baen hamu jo sian keamanan amang. Baru sian keamanan on. Ai, diambat do hami di dalan i na tarsada songon dia do artina. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Las roha tong boi hita marpungu. Dengan nantoari pe nga marpungu sian pengurus, songon naung didok ni ketua nangkin, i ma taringot tu rencana na mambaen hira songon komunikasi tu angka naung hona COVID-19. Mungkin godang angka dongan pengalamanna masalah COVID, jala molo songon au sandiri, ala kebetulan iba tiap hari berhadapan dan mungkin langsung kontak langsung tu angka na terpapar COVID-19. Kebetulan di wilayah nami, di daerah Kembangan termasuk ma wilayah Taman Aries, sempat tertinggi se-Indonesia. Sakelurahan sampai sempat mar-3000 halak sakelurahan. Molo pala ma sakelurahan 3000 halak, ndang binoto be. Jadi songon naung didok ni par Depok nangkin, olo didok dua sadari, molo tingki 2 minggu na lewat, olo sipata lobi 10. 10 sampai 20, jala antri, antri angka paimahon pengurus laho tu pemakaman. Jala ndang tolap ni angka par puskesmas be dohot par rumah sakit mananggulangi, molo songon angka halak ison, pemulasaran jenazah i gabe sian petugas ni kebersihan i ma, PPSU i ma antong dipake, ala ndang adong be tenaga. I ma ala ni godangna. Alai akhir-akhir on, minggu-minggu terakhir on, nga mulai berkurang. Jala rencana tabereng ma marsogot, marsogot rencananya PPKM darurat terakhir, molo sogot manang na diperpanjang, manang na dilonggarkan, mamereng sogot ma hita tanggal 26. Jadi songon na didokkon ni angka dongan nangkin pengalamanna memang toho bermacam-macam. Angka tergantung kekuatan fisik. Jala ma kesaksian sendiri ma hupaboa songon na didokkon ni babuda Ompung si Daniel nangkin, tingki parmonding ni lae Simanurung na 2 minggu na lewat. Au pe ndang marpinggir panjang, mulai sian rumah sakit, di jabuna do modom do mamboan angka ito bere i sahat tu penguburan. Ba puji Tuhan, ya, tetap sehat. Jolo angka ito, lae dohot angka bere i, dohot angka anggingku. I ma songon na didokkon nangkin, masuk dope perawatan, mudah-mudahan ma secepatna sembuh. Jadi toho do, songon na didokkon nai tong, tergantung kekuatan fisik seseorang. Jala angka pengalaman-pengalaman pe ndang sarupa, adong do na marasing-asing di, istilahnya dialami, adong do mungkin na holan penciuman, adong do na meriang, adong do na so boi modom. Jadi na penting tetap ma protokol kesehatan tetap kita laksanakan, ba martamiang hita, ba tetap fisik, i na paling utama, fisik do tong olo. Termasuk ma dohot naung vaksin. Jadi vaksin i termasuk berpengaruh do vaksin i. Molo naung vaksin, hona pe imana tidak terlalu parah. Alai ya, tong do mamereng fisik ni seseorang. Jadi ima na boi songon na hupaboa, ima na nitemukan di lapangan, sampe tu saonari on masih tinggi COVID, alai nga menurun sian 2 minggu na lewat, tu minggu saonari, nga godang penurunanna. Jadi masalah PPKM darurat, mamereng marsogot ma hita. Ima na boi hupasahat songon informasi di punguanta on. Boti ma, mauliate. Mauliate, Amang. Pinasahat ma jo tu tunggane Ecia, na tongon na proses pemulihan. Horas ma di hita sasudena. Saya juga kemarin itu terkena COVID. Jadi kalau kita lihat kemarin itu saya juga diminta oleh dokter itu untuk istirahat. Jadi istirahat kurang lebih 2 minggu. Jadi di situ kita dikasih obat, vitamin, ya, vitamin C, vitamin D gitu ya, antivirus sama antibiotik gitu ya. Jadi di situ kita diminta untuk konsumsi obat selama 2 minggu. Jadi setelah 2 minggu kita diminta lagi nanti untuk PCR. Syukur, puji Tuhan, karena setelah 2 minggu, setelah isoman, kita bisa kembali pulih lagi. Jadi barangkali intinya, kalau kita, apa namanya, bisa menjaga diri, intinya adalah tetap jaga jarak, 5M, supaya kita bisa terhindar dari corona gitu ya. Barangkali itu dulu, barangkali, Lae. Terima kasih, Lae. Mauliate, tunggane. Jadi, andorang so tu boru, anu, tontu adong. Pinasahat ma jo tu Amang Par-BSD RH Siboya. Baru siap-siap sian hami na marpariban, na tontu adong. Dung i pe annon tu ompung ma pinasahat manutup. Horas ma, mauliate ma hita saluhutna. Molo sian hami memang denggan do acara on. Molo boi ma berkala sampe COVID ini selesai. Ya, asa adong dalanta laho sitangiangkon angka donganta na marsahit, terutama na marsahit COVID dohot marsahit na asing. Jadi memang denggan do on, talanjuthon ma terus, jala di sektor nami pe adong do hita piga-piga halak marga Siboya na hona COVID, alai nga malum nian, na sada di Cisauk, sada nai di Kotabumi. Sian punguan nami memang molo di Tangerang masih Sipartano Naiborngin dope, laho hami tusi mangurupi sian Sipartano Naiborngin. Jadi memang unang ma so acara kebaktian guru mangalam ni aji on, asa gabe tarida hita marparbue tu angka dongan-dongan na sedang mengalami duka. Jadi ndada holan aha ate, na marsahit ate, na keluarga na berduka pe, keluarga yang ditinggalkan oleh saudaranya, orang tua, anak terkasih, perlu juga kita doakan secara berkala. I ma ra sian hami, denggan do on sude, talanjuthon ma, mauliate ma dohonon nami sian Serpong. Mauliate, Amang. Atik tung adong dope sian hulahula nami, Mewakili marhasan boru, kaka Nonya Pardede. Horas buat kita semua, buat Bapak Uda, Bapak Tua, kakak, sama, ya, Opung, ya, Opung Pendeta. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan, kami di sini sehat semuanya. Semoga kita semua sehat semuanya, ya. Terutama di sini buat Bapak Uda Hani, puji Tuhan sudah sehat kembali dengan Nang Uda. Dan terima kasih sharingnya, sehingga ada masukan buat kita, ya, gimana untuk menghadapi COVID ini. Semoga kami sehat-sehatlah di Tangerang ini. Karena di Tangerang juga banyak, HKBP Tangerang Kota, hampir 1.000 lebih, ya, yang kena COVID. Ada yang isoman, ada yang sekarang masih dirawat di ICU, ada yang sudah meninggal. Jadi, ya, doakan kamilah yang di Tangerang ini, semoga kami selamat melewati virus corona ini. Terima kasih juga telah diberi kesempatan kepada saya untuk menjadi song leader dalam acara kebaktian ini. Kalau ada kekurangan, mohon dimaafkan. Semoga ke depan lebih baik lagi. Demikian dari saya, mauliate. Oke, song leadernya dilanjut, Kak, nanti. Jangan segan-segan ya, Kak, ya. Oke, pinasahat ma tu Ompung Pandita i, laho margomgom, adong ro angka na bue putihan nami. Ida ma. Ndang adong be. Bege do. Tarbege, tarbege. Mauliate ma. Parjolo mauliate ma di pengurus, tontu melalui seksi kerohanian dohot naung pinasahat ni panditanta nangkiningan bohal partondion di hita di perjalanan sejarah ni ngolunta, taauhon ma i dalam perjalanan sejarah dalam Alkitab, boi do refleksi di hita i. Laos taauhon ma tu kehidupan masa kini, tu panggulmitonta, songon dia pe huaso ni jolma, bagaimanapun kekuasaan manusia yang dimilikinya, tetapi pada akhirnya, pada waktu yang Tuhan tentukan, semuanya akan berakhir. Jadi, jangan kita fokus kepada apapun kedudukan, kekuasaan, harta yang dimiliki, atau apapun itu, torop ni hata Batakta i, hagabeon, hamoraon, hasangaponna, alai molo dung do ro, ate, molo dung do ro na so tahirim songon angka na masa on, ndang adong hape na boi mangambati. Tarima ra saotik nangkiningan asa boi refleksi di hita sebagai refleksi perjalanan apa yang terjadi dalam sejarah Alkitab, bisa refleksi dalam perjalanan kehidupan kita. Jadi, domu tu angka ulaonta on, on do na humimpikan bagaimana supaya jangan hanya gereja ambil bahagian untuk merawat kebersamaan di dalam kehidupan orang beriman. Molo holan di gereja do hita, tontu au holan di HKBP ma, Pandita boru Silitonga, boru niba, borunta Pandita Silitonga, ba holan tu HKBP ma i. Alai di dalam ikatan budaya, bahwa ikatan budaya seperti ini dari semua marga, dari semua keluarga bisa diikat di dalam budaya. Karena itu memang ikatan budaya yang paling kuat untuk merawat kebersamaan, untuk merawat keutuhan, untuk merawat iman, kasih, dan pengharapan. Jadi, manang na boha pe angka pandita, siapapun pendeta atau pendeta gereja mana, akhirnya dia akan kembali kepada keluarga. Dia akan kembali juga marhula boru, marlae, marpariban. Di situlah kembali menjadi ruang, menjadi tempat dia hidup kembali dalam persekutuannya. Jadi, mauliate ma naung torus ditorushon hamu, jala i do na hinirim melalui seksi kerohanian. Jadi, tetap ma nangkiningan seksi kerohanian, Ala didok amang ketuanta, ba, tontu do antong, unang holan sintua di garejana imana, unang holan pandita di garejana imana. Tetapi dia menjadi pelayan Tuhan di dalam konteks kemajemukan di punguan di angka marga. Asa adong tandana, asa adong tandana na adong hamba Tuhan, na adong sintua di punguan i. Jadi hupangido ma tu angka sintuanta, ate. Na maolu ra do marga Sibuea on. Maolu ra do marga Sibuea on naposo ni Tuhanta. Saya nga hupaboa tu hamu, saya bangga adong lulus sada marga Sibuea na piga taon on. Sudah berapa puluh tahun tidak ada yang masuk sekolah pendeta di STT HKBP, tapi satu masuk, Andreas, sian hutanta do i, alai tinggal di Batam. Saya bangga. Saya bangga tu ibana, hudok, beberapa angka buku kirimonku do manang adong tingki pasahatonku tu ho hasian. Asa torushon supaya ada meneruskan pelayanan di angka punguanta, ate. Ndang mempersoalkan sian ompu dia i, sibuea sian dia i, na penting sibuea sian portibi on do. Ndang adong be istilah sian Tarutung, sian Porsea, ate. Sian Sibolga do angka na asing. Na penting sibuea sian portibi on do ibana. Ai molo adong manungkun ahu, pandita sibuea sian dia do ho inna, sian Tuhanta tor ningku do, ate. Jadi ma tu angka pengurus. Alai tutu ba unang manggolgol angka teologia. Teologia persoalan na binaen teologia ni on, gereja on, teologia ni on, ba unang iboan antong tu jabu, ate. Ala adong i jabu ni halak an songon on, gabe iboan tu jabu ni anggina do dia, gabe terjadi annon gesekan-gesekan, ate. Ai ma nangkiningan amang ketua nami. Na paduahon, wujud ni persekutuan, wujud ni kepedulian, wujud ni angka na boi mangkatai parsaoran dison, ingkon patuduhononta do antong. Bukan karena banyaknya dia miliki, orang mau terbuka untuk memberi. Itu molo dibege hamu angka renungan na hulehon dohot jamita, ate beha do, jangan kita menganggap kalau dia sudah kaya, punya jabatan, punya begini, banyak yang dia kumpulkan, dia mau memberi. Tetapi pemberian itu adalah buah dari iman, bukan karena dia banyak kumpulkan, tetapi karena ada hati yang tergerak. Jadi, ndang gabe baenonta rumusan, ai boha do punguanta on. Punguan na mangolu, na olo do perduli, na olo do berbagi, na olo do patupahon, na olo do mambaen na tarbahensa. Jadi, ndang pola ingkon sai, boha do dohonon, ingkon sai ukuran na boi berengon ni halak, pencitraan di punguan dohot di gereja, supaya dia tahu dia memberi, supaya dia tahu begini, ingkon paboaboaon. Jadi i do parbue ni haporseaon. Jadi torushon hamu ma pengurus nami, idata ma antong, ise ma na patut urupanta alani unang antong sama rata, sama rasa inna, adong do di ibana, ai boasa ndang sahat tu ahu inna. Hape di kaeban ni ibana hagale na hona i di ibana adong songon on, hape boi do ibana marsilehon-lehon tong. Jadi boi do ibana marsilehon-lehon. Nang pe di bagasan na dohot ibana disi. Alai ndang gabe dohononta, barak marsahit do bah, boasa ndang rap songon on inna. Ba ujungna annon, ai rap mate do hita sude bah, inna muse ma annon ndang i ate. Antong ise ma hita parjolo molo inna, ba ho ma antong inna, hape ndang i baen Tuhanta, ndang ibana parjolo ibaen. Jadi unang tabaen ukuran rasional ni pingkiranta. Molo rade ibana mangurupi, rade ibana bungka rohana, ba ise ma na patut urupanta. Alai unang ikategorihon ibana na patut siurupan do bah inna ibana. Ai sarupa do puang inna. Ndang songon i parbue ni haporseaon. Ate. Ai ma nangkiningan tu sosial amang. Jadi manang na 20 halak pe na boi tarbaen hita, manang na lima halak pe, Molo tung torop pe, alai ise na care, who cares, i do tong. Ise do na perduli, siapa yang mau berbagi. I do punguan, molo ibaen punguan, ndang na mandok, molo tabaen punguan, ba sipajoloon ma imana puang ninna. Sipajoloon mambaen na uli dohot na denggan do. Sipajoloon na rade do ibana laho manghophop donganna dohot patupahon na boi tarbahensa. Jadi i ma nangkiningan tu sosial i ate. Antong tu situasi nuaeng on, ba dohononku do punguan on, ba opat ma pokok na fokus dohononku, jempek do nian. Tatambor-tambori ma hasadaonta di punguan on do hita boi, ala ndang tardungdung ahu sian gereja-gereja dia pe hamu dohot marga-marga dia, ala ndang adong hubunganku hulahula tolu songon on marga, alai di punguan on ma hita manambor-nambori hasadaon, haporseaonta, holong ni rohanta dohot pangkirimonta. Berbagi dalam iman, kasih, dan pengharapan. Jadi alani do sai hukirim angka las rohangku tu hedanta Sibuea ate. Ibaen imana do songon on, hukirim do i tu angka marga na dohot angka na asing, asa ijaha dohot ibege angka renungan-renungan singkat. Pinatupa do i di Jalan Jambu dohot angka ruasta, asa boi nasida tong mangkilala betapa pentingnya punguan marga dohot budaya i. I do na tuk manjangkau gereja-gereja. I do na tuk manjangkau angka na berbeda denominasi. Di punguan i do. Adong lapatanna, hudok ma jo, marga na asing na so adong hadomuan tu iba. Alai ala masuk tu marga on, gabe boi dibege jamita renungan i di marga i. Gabe la i do muse paboa-boahon. Contoh, molo hubaen akhir pekan, tontu boi ma kirimonmuna i tu hula-hulamuna, boi ma kirimonmuna tu anggi, alai huingot hudok, jangan ada gabe tujuan like, share, subscribe. Nah, subscribe. Saya tidak mau itu. I do umbahen na unang tujuan mamora imana di hapogoson ni halak dohot penderitaan ni halak. Jangan terjadi angka hal songon i di angka ulaon partondion, ate. Alai las rohanta molo dibege angka kreativitasmuna dohot angka tangiangmuna. I ma na parjolo. Na paduahon, tontu do na tapungka on, ate. Kalau kita berani memulai, kita harus berani pauli-ulihon. Unang parsahalian, holan sahali on sae, na reahekan hupaima do, i do umbahen na sampe hudokkon tu ketua dohot aha, nga dua hali tapatupa on di masa on kan? Nah, jadi patoluhon nama on. Alani ingkon rade do hita pauli-ulihon, semakin dikritik, semakin kita mengembangkan. Molo adong kritik, ba unang antong aha, tor hersut, songon sihirput. Ate, unang gabe punguan sihirput hita on, holan didok songon on, tor mardandi, hamu ma isi. Hamu ma isi, inna. Ba holan na laho pencitraan do huroha, asa patuduhononhon do, daong. Jadi ingkon barani do hita, molo tapungka songon on, molo jolma on, ndang olo be na struktural birokrasi nuaeng. Ibaen na bereng hamu ruasta na mambege jamita, ndang boi be diihuthon sude, dung pe di jamita tamba angka viewer dohot follower. Anggo di kebaktian bonana i dohot dia sude, tor pinda do imana mambege jamita i san, pinda mambege jamita i san, pinda, bereng hamu ma. Berapa ratus gereja yang membuat YouTube sadari on. Nah, dan jam 7, jam 6, jam 8, jam 9, jam 10. Dung pe habis parmingguon, dipangido ma, holan jamita i ma inna, potong hamu jo amang ibadah inna. Alana na ringkot di nasida, ndang birokrasi be, ndang struktural be. Jadi, tu hamuna pengurusta, tetaplah berkarya. Apalagi seksi kerohanian, apalagi disi helanta pahompu on nga doktor disi ate, mamboto doktor fisiologi. Jadi molo doktor sampe psikologi do nasida, nga ijiwai hita on naeng sampe pandohan taon do sude ate. Nah, panditanta. Na patoluhon, Mansai menarik i do na huhirim nangkiningan, na tonggo acarangku nangkiningan, baru mulak dope au sian gereja rekaman harian-harian Minggu hubaen hami dengan studio Dota H, tu sude angka ruas, setiap pagi mulai Agustus on, melalui 5 menit dohot nyanyian dohot renungan. Jadi, didok rohangku, di situasi angka na masa on, na taadopi on, ba denggan do didok rohangku, parjolo, dungo ma hita di angka na masa on. Karena ini perang, perang yang tidak tahu siapa senjata, apa yang dipakai, apa yang ini. Ini adalah perang na ingkon dungo hita mamereng, ai so taboto, sian inanta, sian dakdanak, sian aleale ni dakdanak, donganta, dohot songon on, dohot na mangantar Grab, dohot angka GoFood, dohot angka na asing. Kita tidak tahu, dohot angka na taboto dison. Alani i ma ingkon tongtong do dungo hita. Nga didok nangkiningan parkebun jeruk, dohot angka nangkin si Richard. Kita tidak tahu dari siapa, dan siapa membawa apa, kapan itu terjadi. Dung pe lemah dagingta, tor disi do ibana menguasai lapangan. Sekali kita imunta dohot imanta, ndang aman be hita. Jadi taingot ma i. Sekali kita iman, imun kita lemah, iman kita juga tidak kuat, ndang aman be hita disi. Alana, molo hupaganjang annon, sampe borngin hami manganur on, holan antri na manguburhon on. Antri. 300 berengonta, nga 300 warga ni HKBP. Holan warga ni HKBP. Jadi, tongtong ma hita dungo. Jala na parpudi ma, molo dipaloas Tuhan i pe taadopi on sude, ndang na marjamita uda, otik pe ate. Ala ndang sai torus boi au rap dohot hamu, alani angka ulaon dohot pangkobasion, tongtong ma hita fokus, manang tertuju ma tu angka aha. Molo taadopi donganta tompu laho, angka borunta, helanta, natorasta, dohot dia. Sasintongna na papolithon manang fokus hita, sasintongna nga tingkina be hita manjaha, molo pe annon dison huceti, i ma Pilippi 4 ayat 8 i. Nga tingkina be hita laho mandok, mamingkirhon, mangulahon angka na denggan, na uli dohot dia. Ai ndang taboto, aha ma siingoton ni halak sian hita? Aha ma siberengon ni halak sian hita? Aha ma begeon ni halak sian hita? Ai so taboto, aha ma hatindanghonon ni halak? Aha ma naeng idaonna sian hita? Jadi, i ma ra didok rohangku tu angka pengurus dison, ba denggan ma di pardalanan ni ngolunta, ala nga rap au dohot angka korban, nga rap au dohot korban Covid on, dohot mambege, dohot mangkilalahon, dohot menghibur, mendoakan, bahkan mengantarkan tu kuburan. Jadi, na naeng hudok disi, na naeng hudok disi, hamu angka dongan tubu dison, pangkilalaan na niadopan ni angka ruasta dohot hamu angka dongan tubu dison, dohot angka pahompu, boru, bere, nga tingkina hita saling bergandengan tangan, saling mendoakan satu sama lain. Ndang adong sipangasahononta, molo songon na didok na jolo, molo songon na adong jam tanganna arga dohot golangna sai ninna, botia sai bereng halak, ndang tingkina be i. Songon na dipaganjang-ganjang jabatanna dohot angka gelarna dohot on na jolo do i. Manang na songon na dipatudu-tuduhon mobilna dohot dihana na jolo do i. Anggo nuaeng nga tingkina be Ho do Tuhan sisombaon dohot sipujion, ndang adong hape na tardok hami. Jadi i ma ra dohononku na parpudi tu angka dongan keluarga na marsitaonon nang sian amang Sibuea Parsuprapto, dibuka do tingki Zoom-na tingki penguburan ni hela, alai ndang boi masuk. Ala pas tarlambat hami di angka na masa dohot di angka keluarga, dohot nang tu angka ruasta, molo adong pe na monding jumolo, sai pas adong tong angka ulaon dohot nang sarupa na masa dohot angka kejadian tu angka ruasta. Jadi marhite on ma tu hamu angka ruas ni hurianta dison dohot suruan ni punguanta na di luar ni gereja HKBP, ala ni angka ulaonnami do ndang boi hutopot hami, hujolo hami hamu sudena. Jadi tubuan hami do nang di tangiang sude hamuna angka keluarga pomparan ni ompunta dison, Guru Mangalam ni Aji, marhite on ma dohononnami tetap semangat, tetap sukacita dalam pengharapan kepada Tuhan, ba unang lemba hita prokes, unang lemba hita. Jadi na i jabu do salangku dison di ruang kerja, ndang pola pake masker au. Jadi manang tu dia, sai tetap do jaga binoan songon on hamu angka amang, ate, sai binoan unang lupa manyemprot-nyemprot tangan dohot, unang lupa. Na nihundulan ni dongan, na tiniop ni dongan, ndang taboto aha ditiop nasida disi. Jadi i ma ra pengurus, molo tung pe ganjang, mauliate ma di hamu angka dongan, nga dibereng sandiri, eskavator do manggali kuburan di Sororotan dohot nang di Tangerangan. Bornginna pe dohot pangke lampu nga pinaborhat. Jadi sai dao ma angka na tahadopi songon i tu sude pomparan ni ompunta ate, Guru Mangalam ni Aji, baik boru dohot bere, manang di dia pe di Jabotabek dohot sekitarna, na so boi hita masiduloan. Holan didok hamuna, monding manogot, ditaruhon songon on prokes do inna, nga tor diantusi jolma be. Jadi taingot ma, itu bukan kutuk dan itu bukan penghakiman. So tung adong rohanta gabe dietong na terkutuk dohot naung dihakimi Tuhan i, daong. Alai ujian ni haporseaonta do i. Ujian ni haporseaonta do i asa lam marsihohot hita tu Tuhan i. Jadi i ma ra na boi hupasahat pangarimpunanna, mauliate di Pandita Silitonga dohot Pandita Parluhutan nangkiningan, di angka pangkobasionta, mari angka naposo, generasi muda dengan talenta dan dengan kemampuanmuna, pangke hamu ma angka partingkian na uli dohot na denggan i. Tarima ketuanami dohot tu sude pengurus sian hami songon natuatua ate. Mauliate. Ate. Iya. Mauliate, Ompung. Jadi, dilala roha pinasahat ma tu amang ketua, laho mandok hata horas tu hita. Inna ma ke, alai hujahahon ma jo ayat nangkiningan, ndang ijahahon ompung nangkiningan. Pilippi 4 ayat 22, permisi ma jo au. Didok songon on, jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Amin. Jadi, horas ma, pinasahat ma tu amang natuatua nami ketua di punguan on. Ai tong dope. Mauliate, mauliate ma di hita saluhutna. Nunga tutu taruli hita mambege angka pandapot dohot angka jamita sian nangkiningan, i ma naung taparhalashon ma i, taboan ma di ngolunta, asa tongtong hita marsihohot tu Tuhan i, holan i do ma pangalualuanta di ngolunta on. Mansai tabo nangkiningan begeon dohot khotbah na binoan ni amanta Parluhutan Sibuea. Tuhan memberkati di halak amang Parluhutan. Jadi, denggan ma tutu taschedulehon muse tu angka ari na mangihut rencana ni kebaktianta manang partangianganta. Komit do hita naeng patupaonta dua hali dalam satu bulan. Alai songon na hudok nangkiningan, songon na ala na baru dope ra on, baru dope, marsiaturan dope, sangat terlambat do boa-boa na bodari pe hu-share tu grup bahwa na adong kebaktianta sadari on. Jadi menghindari songon on, songon ma hita taevaluasi, adong ma nian sahalak leader dohot angka sintua pamasukhon ma tu grup on asa parsidohot nasida di angka na mangalehon rohana, angka na marjamita, na boi mangalean firman Tuhan tu angka hita saluhutna. Songon i ma molo boi muse, tolu ari sebelumna ma nian dapot barita hami angka pangurus, asa boi share hami invitation na naeng adong kebaktianta, asa sanga angka dongan manang na ruas on manschedulehon, mangalingkari kalenderna bahwa adong kebaktianta di tolu ari sebelumna, asa marsidohot nasida tu kebaktianta on. Songon i ma hurasa na boi pasahat hami di ombas on. Mauliate ma. Tuhan memberkati. Iya. Boi ma, horas ma di hita. Horas ma. Horas. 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 Horas.